Apo mak itu nah? Ngapo lah? Cak manusia ke? Bukan. Merah. Ada Pak Wah. Dak kelihatan Pak Wah, ada ini Pak Wah. Memang lemak makan sekoteng. Bagus. Apo lagi ditambah gulo. Iya. Perkenalke, namo aku Oteng. Iya. Jingok, mirip Angga Yunanda, ya. Ini aku beli 7.000 gratis ongkir. Di ini aplikasiku ini, orang itu. Kemarin 77. Oh. Ini dari mano? Ini anak ini. Mak Nyenyes. Oh. Aku mawa pemimpin yang bakal mimpin negara ini, Pak. Aman dikina-kina pecak dak suai rai tapi. Memang, kito jangan nyingok dari rai. Nah, nyingok dari tingkah lakunyo. Ah, tambah. Rai dak keno, tambah lagi tingkah laku jauh. Oh. Kami ni di sini, Mak Nyenyes, nak geladi, nak numpang pidato. Wah. Tunjukke pidato. Siapo yang nak pidato? Ini, dak jingok apo rainyo? Jingok nah. Jingok, jingok, jingok. Oh, itu komedo itu. Komedo bukan ini. Ini komedo, ini kodomo. Komodo. Oh, komodo. Nah, ini siapo? Hoi. Apo? Ini. Ah, itu punchline-nyo belum terpikir. Bukan dari mano kamu nih? Hah? Apa? Dari mano? Biasalah, Cak. Dari rumah. Iya. Biaso nak numpang anu, anu. Makan. Kami nak numpang pidato, Mak Nyenyes. Mano? Oh, nak numpang pidato. Iya. Apo dio nian pidato isinyo tu? Be, kasih paham dulu. Ngecik ke aku. Iya, ngecik. Bukan aku ni sepan nak dikecikke. Oh. Cubo, cubo, cubo goyangke dulu. Mak mano pidatonyo? Nak nengar pulo kami ni. Dak muat peci. Nah, nemu cabe, eh. Ah, cabe siapo ni? Mahal cabe. Itu kan sikok cabe. Kalau duo cabe-cabean. Iya. Kasih paham, kasih paham. Ngapo cok, ngapo cok ngelem ini? Pak Wah, kau tunjuk pidato kau yang kito sudah ngapali 8 tahun itu. Nyalon be baru 2 hari. Cubo, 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 nak dengar cak mano? Pak Wah, pidato lah sekarang, Pak Wah. Iya. Biar dak kelamaan. Biar durasi kito dak ado tepotong. Yo, kau ngomong terus. Ye, Pak Wah. Aku nak mulai. Eh, mulai. Kau kutumbak kau. Sekarang, Pak Wah. Ya. Tunggu. Ya. Coba, coba. Ditunggu, bukan aku bis. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyak jadi jasa. Itu bahaso mano, Pak Wah? Itu bahaso London agak ujung dikit. Oh. Ado namo kotanyo Kemering City. Wah. Kau tu harus bahaso Indonesia. Iyo. Cubo, idak, cubo kau lanjutke dulu dikit. Mak mano maksud kau tu? Itulah yang baru kusiapke tadi. Ado wong Komering sini? Ado. Pak ngerti berarti, eh? Iya. Iyo, nyak luangan, eh. Pak Wah, kito tu pidato tu harus tegas kan. Bahaso yang kito mengerti lah. Nah, cobo kau ini, apo? Apo? Namonyo tu contohke dulu. Iyo, jadi kito tu sampelke dulu. Iyo, jadi kau ituke dulu. Example dulu. Jadi kito itu harus tegas. Ya. Yang kito sampaike itu harus nyampe ke apo, penonton ini. Apo kau ni ngomong? Pokoknyo itulah, eh. Nah, menurut penemu getuk. Getuk. Di Thailand. Oh, siapo? Alah, kejauhnyo ngomong getuk itu ke Thailand. Ahmad Joni Arlai. Iya. Ahmad Joni Arlai. Iya, biaso dipanggil Wak Dolai. Dolai. Nah, katonyo pelalai. Selai klap, klap, plai, klak, klai. Nah, lantak tambah jauh. Yang artinyo, iya, kito itu kalu jadi pemimpin, harus nunjukke bukti, bukan sekedar janji. Idak. Perasaan aku tadi, kau tadi ngomong dikit. Apa? Artinyo panjang nian. Iyo. Kau tadi ngomong pelalai, lu palai lai. Iyo. Artinyo mak beteret panjang. Karno dalam pengartian itu memang beda. Idak mak itu. Pak Wah. Iyo, idak mak itu. Belum. Iyo, dia ni kau. Iyo, memang. Hei, kau tu jadi pemimpin harus tegas. Jangan mak itu. Cuba ajari dulu pidato. Cuba tegep, tegep kau tu. Nah, cuba. Cuba tegep, tegep. Tegep, tegep, tegep. Nah, ye. Tegep. Misalnyo disuruh wong begaya, langsung begaya. Iya. Nah, cak itu. Engselnyo keno. Iyo. Cak mano kalu megang mic kan? Megang mic. Megang mic jangan cak itu. Iya. Sudah main-main ni. Iya. Lanang itu harus berurat. Kekar, kekar, kekar. Kekar. Dak pacak. Jadi megang mic. Dak pacak, kawan. Barang ni sudah kulit bae tinggal. Iya, dak pacak lagi. Kalau ngomong assalamualaikum tu, ya, ado yang mic-mic begema kan. Oh. Iyo, kito tu harus hati-hati misalnyo, "Assalamualaikum, as, as, as." Idak, oh ya, kum, kum. Dak kado as yang di tengah. Aspia pulo maju kagek. Serah aku, woi. Oh, iya. Mic aku. Ya, ya. Nah, cak ini nah, aku melok ngajari, boleh dak? Boleh. Nah, cak ini nah, caro pidato yang benar tu. Ya. Ajari, ajari. Eh, sini dulu. Ajari lah. Oh, ya Allah, siap. Oh, lain nian. Oh, ini lagi training. Kenapa training? 2 tahun dak sudah-sudah, dak tahu kapan habisnya ini trainingnya ini. Jadi pidato tegak dulu sini. Nah, pas pidato tuh harus tegap. Harus tegak. Tegap. Pas ngomong, tegap. Oi, ini ngajari kau. Iyo, pas ngomong, "Bapak dua, ibu dua." Langsung. Sesuai dengan kalimat. Biasonyo kalu di yang ado tulisan itu bapak dua, ibu dua, sebut ke yang itu. Jangan salah. Kamu ni hidup di zaman SMS apo? Bapak dua, ibu dua. Kau ngomong SMS tu ado banyu dari keluar susu. SMS tu. Oh. Iya. Jadi bapak dua, ibu dua. Iya. Jadi kau tu harus tegep ngomong tu kan. Aku grogi man pidato dewek. Ngapo? Aku nak minta rewangi pidato. Minta rewangi siapo? Adek itu nah. Yang mano? Itu, baju dongker itu. Buka. Mano dongker? Lanang itu. Ini. Ini nah. Hati-hati, Dek, jangan parak nian, rabies kagek. Iya. Ya. Iya. Kau berani manggil dio. Oke. Siapo namo aku, Dek? Indak, namo dio. Siapo namo dio? Siapo namonyo, Dek? Siapa? Yevika. Hah? Hah? Yevika. Oh, agak-agak kurang pendengarannya. Iya, iya. Memang kalau arah nak jadi pejabat itu kurang denger Iya. Cerita rakyat. Balikin tebuang kan? Ya, amen nak tebuang, tebuanglah dewean. Aku masih nganggur, dak kado nganggur tebuang. Jangan lo, iya. Masih nak mencari duit ini. Siapa namanya? Yevika. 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 Lah lamo? Aponyo lah lamo? Cantiknyo. Iya. Ngapo Yevika? Jangan melihat dengan cak ini, Vika, ya musibah. Aku, iya. Aku dak masalah, yuk, dio nak gegombal tu. Dio, sini, angat sini. Hati-hati, kan? Iyo, tembus, biar si bolong, tembus ke sini. Terus nak kopi lagi? Hah? Ade, api, ya, siapa Yevika? Yevika, Yevika. Eh, saronan pulo namo Yevika, panggil sayang, meh. Idak cak itu. Nah, sekarang ado adek Yevika nah. Kau nak pidato apo cak mano? Idak, nak gombal dulu. Kau lemak nian gombal dio, aku jugo pacak. Nah, coba. Iyo, jalan-jalan beli sekoteng. Bagus. Jangan lupa beli pepaya. Kakak yang baju biru memang ganteng. Kalau boleh tahu siapa namanya? Iya. Maju ke depan. Iya. Aku ni lapang. Ngapo dek kebesakan apo dek nyait ni? Iya. Taruh deh, kau minjam deh, iya. Aku tahu. Iya. Heeh. laut. Pasti terakhiran dio ngembek ini. Iya. Mangkonyo kau tu kalu minjam betanyo dulu, "Kak, berapo tinggi kamu, Kak?" Itu. Iya. 4 tahun ke depan. Oh, 4 tahun ke depan. Oh, kesian budak ndak beganti lagi. Cak yakin nak lulus 4 tahun ke depan. Wah. Kau nginjak proposal. Huh, revisi. Tahu dak kamu cerita dia itu? Coba, siapa namanya? Iya, Yepika. Iya. Yepika. Siapa namanya? Aldi. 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 Kalau nak singkat, panggil sayang, be. Iya. Budak ini. Sudah, mana dosennya? Datang dak? Dak lagi nyambung dah nih. Iya. Langsung tahu ah kami. Iya. Iya. Adek Yepika. Tahu dak perbedaan Yepika samo lem? Kalau lem nempel di benda, kalau Yepika nempel di hati. Ya. Kau tu jangan, jangan sini. Pedih, eh? Iya. Pedih. Panas, hati panas. Mato pedih denger. Yepika, jingok di situ, Yepika. Coba cak ini, Yepika. Enjuk, nah, enjuk mic. Cak inilah kira-kira kalau kami, apa, tunang. Nah, cak itu. Aku juga ya sekali ya. Sudah satu pasti duo. Cak, ah, bagus. Ulang, sudah satu pasti duo. Bagus. Iya. Kalau kita sudah samo-samo, ngapo kita dak saling becinto? Ya. Dah, Dek, nah, lah tulisan lah penonton out. Dah, my darling, makasih sayang ya. Iya, ha. Makasih, Yepika. Aku tahu nama panjang Yepika tu. Apa? Apa dia? Yepika, Yepiki. Oh, kendaan kau. Tetanus budak itu. Jadi, cak mano solusi aku nak anu itu, apa? Pidato tadi? Kau pertamo-tamo harus makan molen. Eh, ngomong be berutang kalau kamu ini mak mano. Nak jadi pejabat berutang. Men dio ni lah tepilih, yuk. Ngapo? Isi warung ini ku beli galo. Oh. Bukan apa-apa, aku takut kalau karno kamu lah tepilih lah, kamu lupo dengan kami nih. Jelas. Jelas. Jangan ngomong ke dulu. Iya. Agek nunggu kita lah tepilih baru sombong gitu. Siapa kamu rakyat kecil? Iya. Terbuang. Balik masih Gojek ini. Jadi, mak itu lah, Doni Mak Nyenyes nak jadi anggota DPR. Kau ni tegok dulu makanan. Kau kalau jadi pejabat harus jalannyo harus tegap. Ya. Jalan tegap. Nah, cak ini. Nah, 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 nah. Nah, tidak cak itu. Nah, iya. Harus tegap cak ini. Ya, ini, tegap. Nah. Urat kamu lah kencang galo. Nah, nah. Pas uji wong kan, eh? Ujinyo, Pak Wo begaya. Nah. Nah, itu. Jadi, mak itulah Mak Nyenyes, eh. Doni nak jadi anggota DPR gitu, Mak Nyenyes. Pilih dio ni. Aku nak jalan dulu. Permisi, numpang tanya. Saya baru datang dari luar negeri, dari outstanding Pemulutan. Ujar aku tadi dari luar angkasa. Saya mau surfing. Surfing. Dia bawa papan seluncur. Tidak. Itu bukan papan seluncur. Apa ini? Ini nih papan triplek. Oh, itu penjingaan orang yang tak serius. Kalau penjingaan orang yang serius, ini adalah papan seluncur. Kesian aku nyuk mamang ini. Ngapo? Lah tuo gilo pulo. Kita ini kalau tidak gila dak dibayar uwong. Ayo nian, aduh nian. Ya. Ini pesanan sesuai dengan pesanan Pak Wo untuk papan duka cita. Dah, belum nak mati aku ni. Kato ni ditulis nama telah meninggal dengan selamat. Iya. Meninggal nak katek yang selamat tu ya. Ini kagek tulis nama Pak Wa bin bin Ajaib. Pak Wa bin Titan. Siapa? Oh, bapaknya Titan. Ya. Tan, Bang. Pak Wa bin Titan. Titan. Oh. Nah, kagek disebut sini. Ya. Di bawahnya tulis. Ah, wafat. Bukan. Calon. Calon. Calon wafat. Calon. Oh. Mano siap, papan namo sudah siap. Eh, aku ni nak nyalon. Lah, kau tinggal cari nak potong pendek apo potong panjang. Nyalon kan? Dah, kalau pacak aku nak mulet be biar cak Jefri Nichol. Ya. Ih, dah aku denger-denger Pak Wo nak nyalon. Iyo. Ngapo dak ngomong? Nah, aku tadi tu lah ngomong dengan si Oteng. Sudah ado tim tidak sukses dak? Yang namonyo tim ni sukses galo, dak katek tim dak sukses. Ya jangan, apa namanya, kita berpikir ke depan dulu, ke belakang. Berarti mikir, aku nak mikir. Iya. Kalau kita ngomong tim sukses, sukses galo calon-calon tadi. Iya. Pasti ada yang dak sukses kan? Iya, nah, tapi kita milih yang tidak sukses. Ngapo mak itu? Biar katek saingan. Bener? Katek saingan, bener, bener, bener. Bener kan? Bener. Kalau uwong nak sukses galo, kau dewek yang idak sukses. Masih ngejogrok di warung ini lah. Aku njuk tahu. Biasonyo wong yang sudah konvensional, ya, yang terbiasa, pilihlah saya. Nah. Jadi Pak Wo dari kagek beda. Cak mano? Jangan pilih saya. Saya dak acak apa-apa. Itulah biaso, pilih saya. Oh, pasti dak dipilih wong. Iya. Coba kalau jangan pilih saya kalau Anda tidak merasa memilih dan tidak pernah tahu dengan saya. Alah kepanjang. Alah kepanjang je lucu idak. Kau dak tahu, aku sambil mikir apa dia disebut tadi. Trik itu, trik. Idak. Iya. Ajari dulu aku ni cak mano kiat-kiat nak nyalon ini. Ajari aku pada orang tuamu. Sebelumnya saya pengen tahu dulu, saya tadi menemukan. Kito ni tigo beradik, kalu besewet, kalu wong nak katek becelano sewet. Idak, biar dak masuk angin. Tadi aku tadi lewat ini, ini bukan sewet, perahu. Itu yang kemarin. Ya. Tadi tu uji siapo sutradara yang ngomong, bahannyo Wak Dola habis diambek oleh Mak Nyenyes di awal. Jadi aku bawa triplek tu bahannyo. Oh. Sikok lagi, aku tadi depan menemu sesuatu yang unik bagi aku. Apa itu? Yang lainnyo sepatunyo taruh di pinggir di rami-rami, sikok sepatu ditaruh kendi. Punya siapakah ini? Oh. Tralalala, li, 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 li. Sepatu siapo ini? La, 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 li, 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 li. Sepatu siapo ini? Siapo punya sepatu sini? Jangan-jangan wong punyo TVRI? Hah? Bener, Pak? Sepatu pucuk kau. Ada punya? Ya, sini. Nih kau. La, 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 la. Li, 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 li. Sepatu siapo ini? La, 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 la. Li, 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 li. Coba kita sekali. Ya. Anda pemenangnya. Ya, Anda yang benar punya sepatu ini. Anda layak mendapat Pak Wo balik, balik. Bawa balik. Ya. Ngapo, Dek? Ini nah tando wong-wong yang menjaga kehormatannyo. Wah. Ngapo? Kenapo? Yang lainnyo taruh dibebaske, dio tak disimpennyo. Di? Kehormatannyo. Idak, kagi dulu. Enggak, aku dak ngerti. Kalau ngomong samo wong pinter mak itu, Pak Wo. Kito ni bukan ngomong samo wong pinter-pinter buyan. Aku bukan apo. Iya. Utak aku dak nyampe. Kenapo, Yuk? Ah, Yuk, Dek. Itu sepatu kau taruh di kendi. Ayu cak kemudoan. Hah? Biar beda sama yang lain. Nah, satu lagi, orang seperti ini adalah orang yang beda dengan orang lain. Kito hidup itu jangan samo. Ya. Agar sukses. Lah, kalau Jadi kali Pak Wo gek, jangan pilih saya. Eh, dak, kalau samo galo lah ngeri pulo. Kembar. Kembar no, Pak Wo, Pak Wo, Pak Wo. Jangan-jangan bukan mahasiswa kamu, bukan? Bukan. Eh? Oh, bener. Dari mano, Dek? Dari tadi, Kak. Asli apa dari Oh, asli apa palsu, eh? Oh. Bukan. Alma maternya. Coba, ayo, ayo. Bina Darma. Bina Darma. Coba kau jalan, jalan, jalan. Ya. Teng, tet, tereng. Teng, tet. Hei, ada beda, eh? Ya, ya, mundur dikit, mundur dikit, mundur dikit, mundur dikit. Ya. Oke, inilah dia. Pakan musim duren. Cak dak lemak itu jalan ni. Apa ya? Aku ada sikok lagi kawan aku yang lucu di Bina Darma. Sini. Kau. Nah, dia pakai sepatu lengkap, jalan cak ini, cak ini. Apa kabar? Siapa namanya? Siapa namanya? Ya, pakai mic. Ya. Kau terasa nyai-nyai nian aku kau main tu ke. Yogi. Iya. Iya. Yogi kan nama kan? Yanto. Ya, Yanto. Yogi pacak bercerita dak? Boleh. Boleh. Kami njuk waktu 3 hari bercerita. Dah, kelamoan. Dek, kau berceritalah. Kami nak balik galo. Iya. Idak, kato sutradara suruh cerita. Ya, silakan. Waktu dimulai dari kemarin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Halo kawan-kawan. Perkenalkan, nama aku Yogi, aku dari Universitas Bina Darma. Tepuk tangan dong untuk Bina Darma. Dan jujur kawan-kawan, mama aku nyuruh aku ke Palembang nih kuliah. Eh, jadi artis sekarang. Begini ya kerja di entertain. Iya. Cak itu, Bal. Kau tu mano? Oh, aku dari Bangka Belitung. Oh, dari Bangka. Dari Bangka. Oh, bawa terasi tu? Eh, ado, Pak. Hah? Ado. Ini. Ya. Terasi. Ya, cerita lagi. Iya. Dan aku nih kuliah jurusan psikologi. Weh, tepuk tangan kawan-kawan psikologi. Oh, iya. Psikologi deh. Ya. Jingok kami psikologi kami ni mak mano. Parah. Parah, terganggu caknyo. Iya. Lanjut ini. Kau juga psikologi. Ya Allah. Bukan. Jadi cerita asli ya. Iya. Dia nih universitas lain, Pak. Cuman minjem almet aku. Oh. Pantaslah sepatunya berbeda. Iya. Iyalah kalau begitu makasih ya. Iya. Iya. Kagek dong Yogi kagek. Makasih ya. Ya, Yogi cerita lagi sekali lagi. Agak tengah dikit, Gi. Agak tengah. Iya. Kalau pacak di depan sana, Gi. Dan jujur kawan-kawan, sekarang nih jujur bae aku tuh lah kayak artis banget gitu. Iya serius. Karena lah seminggu ini job aku tuh Dak katik. Ah, serius. Dak mutus-mutus. Kagek dulu, ah, nak sombong dulu. Kagek dulu. Kau masalah job, baru-baru masuk TPRI. Kau nanya-nanya job. Dak. Ujung-ujung nak minta duit aku kagek. Ya. Berbagi dua orang kau, udah langsung duduk, duduk. Boh. Tiara nyanyi. Tiara ngajarin nyanyi, agak lu makan lah. Oh, nyanyi tadi. Iya. Oi, sini dulu. Apa, yuk? Selain harus pacak berjalan, ya. Eh, dah. Oh, iya, jalan. Benar. Coba ajar dulu. Gaya harus pacak nyanyi. Bukan berjalan tadi, berjalan. Berjalan tadi, berjalan tadi. Terus, calon pejabat itu terlihat dari tarikan napasnya. Nah, ini, kalau pacak hari ini kau narik, besok baru ngembus. Ini wong dak mampu biasanya tadi. Kadang berbunyi, ngi. Terus, kalau wong dak mampu tuh, batuknya. Kalau wong pejabat ini. Ada. Anu, anu, anu. Terus, berdiri tegap. Dada dibusungkan. Pantat dibelakangkan. Berjalan. Nah, itu. Eh, aku nak nyalon apa jadi penguin itu? Siap. Siap. Berdiri yang tegap. Prang, prang, totet. Siap. Kita ambil jarak. Iya. Dia dewek merasa lucu. Sekarang belajar nyanyi. Pegang mic. Eh, siapa yang nyanyi, aku? Ayu. Oh, Ayu. Oke. Belajar nyanyi, ya. Tegak harus tegap, ya. Berdekatan dulu. Nah. Bila. Ayo, cak itu melok. Bila. Bambu. Bila. Bila bambu. Oh, iya. Bila bambu. Iya. Ah, bila tu bahaso ulu, eh. Bila. Bila. Harus melengking. Mak Nyenyes, dia ni be ngomong pales, apalagi nyanyi. Harus melengking. Melengking. Oh. Bila. Bila. Nah, itu harus ada hidungnya. Nah, iya, cak itu harus. Cak nak bersin, eh? Iya. Nah, itu harus bersuara. Nah, itu. Duh, cak guguk. Nah, satu lagi koreksi. Style main ni tidak cocok peci cak itu. Cak mano? Main ni. Cak. Nah. Ya. Duh, cak kalah main selot laju. Ingin. Duh, cak suara nyamuk. Tidak jauh-jauh beda dengan bengik, ya. Bengik. Nah, kau. Duh, nak kena nabok. Apa dia? Nak kau nak nabok? Kagek potong duit lagi. Melihat. Melihat. Ikan. Ikan. Di dalam. Kaleng. Sarden. Sarden. Apa lagi sudahnyo? Hah? Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada. Yang mana? Janda pendendam. Busuk pikiran, guys. Caranya tak sama menggoda darah lincah. Bareng-bareng. Musik. Hey. Bareng-bareng. Jangan. Senyum-senyum dulu. Hatinya mau, ya salam. Tandanya? Oi, penonton! Ke pasar beli sawo. Kenali tim ses Pak Wo. Mati Pak Wo, mati Pak Wo, mati Pak Wo. Mati Pak Wo, mati Pak Wo. Oh, salah. Hidup mati Pak Wo. Eh, apo dio hidup mati? Eh, maksudnyo aku tuh Pak Wo kau, aku semangat nian Pak Wo, nah aku nyetak ini Pak Wo. Bukan, dio semangat, pecak nak munuh. Iyo. Aduh, wong caleg kau. Idak, kito duduk main cak nunggu ubat deh. Aduh, aku sakit apo? Pokoknyo Pak Wo, tenang be Pak Wo. Aku yang siap jadi tim sukses hidup dan mati Pak Wo. Kalaupun Pak Wo mati, aku tetep jadi tim sukses. Sini, sini. Ngapo aku dari segmen awal diomongin nak mati? Baiklah, Bapak Ibu, tamu undangan yang berbahaya. Berbahagia. Berbahagia. Sebentar lagi kita akan melihat gambar asli dari posternya Pak Wo. Bukan lagi. Ya. Pokoknyo Pak Wo. Kita akan melaunching, ya. Eh, kami pengantennyo mano yang salaman? Iya. Kita akan melaunching dari poster untuk tim sukses dari Pak Wo. Pak Wo. Iya. Ini suprese. Nah, ini. Wow, suprese. Ah, ini apo ini? Pak Wo tuh kasih. Ini suprese, ini tinggal sisonyo, eh. Sebagiannyo lah ku tempel di pohon, di WC, di belakang pintu, di belakang TV, di bawah keset kaki. Ah, ya. Eh, di belakang mobil Mamang Orgen dak? Ado, mobil truk, bukan. Mobil. Agak jauh pikiran aku. Di belakang pintu, siapo nak ngelek? Oh, dah nakuti tikus, eh. Pas. Siapo nak ngelek? Apalagi kalau pas di bawah keset kaki, nah. Oh, jadi teringat, eh. Ah. Oh, ya udah, Pak Wo. Pak Wo. Eh. Langsung dia. Ya, kenapa mukamu hancur, Pak Wo? Langsung dinyanyikan kan. Betapa malang nasibmu. Eh, lagu apo itu? Nah, itulah. Eh. Jadi mak ini ya, permasalahan itu harus kita lakukan sebagaimana semaksimal mungkin. Idak, ini apo dio gunonyo ini nih? Hah? Main ayam-ayaman. Aku kan ado wong berkarisma. Oh. Ya harus main-main ini ngomong tuh. Yang berkarisma tuh siapa di sini? Aku. Oh. Ini Kapur, karisma Kapur. Oh. Ah, Karina. Pecak hero mobil itu. Pokoknya Pak Wo sih, Pak Wo, maju Pak Wo. Nah. Jangan loncengin. Ini aku nyetaknyo ini langsung dilapisi tinta emas. Wow. Di dalam tinta emas ado tinta peraknyo. Ya. Iya. Coba aku mukaknyo, aku yang muka. Kita launching bersama-sama dengan hitungan ke-100. Kelamaan. Kelamaan. Ya. Ini harus di zoom out. Zoom in. Oh, zoom in. Bukan Jum tu namo kau. Iya. Aku Tante Jum. Ini Jum, Jum. Jumat. Jumat, nah, iya. Jumat, zoom in. Tolong, tolong, Mak dak nyanyis. Ya. Mak dak nyanyis. Biasa, Mak nyanyis. Ya. Jum, jum, jum. Ya, bersama-sama kita saksikan gambarnya. Apakah Gambarnya ini akan Nah, nah, jingok nah, eh. Mempesona. Jingok dulu yang ini, yang boroknya ini. Minta di close up ya. Ya, di close up. Jingok dulu yang borok, yang borok. Close up ya. Close up borok. Ya, hitungan ke 100 ya, 100. Ai, lamo, Cek. 200, 300. Wow. Coba, sama dak? Salah, salah. Beda jual pempek, bukan ini. Nah, mirip dak? Mirip, mirip. Eh, lain, Jum. Ngapo yang ini kau ini? Ah! Ngapo? Lain. Apo reko ni bunglon? Pacak medok, pacak ngempis. Eh, itu bukan ini, bukan ini gambarnya yang Pak Wo. Ini. Ih, dak ngapo lain. Rai aku kan banyak siung pipitnyo. Tapi ini yang paling bagus aku pilih. Oi, lain Tante Jum. Jadilah dipasang galo. Sudah. La haula wala. Oh, kalau begitu ini tanda-tanda nian ini tidak sukses ini. Tanda-tanda, tanda-tanda, punya, punya rasa. Tanda. Oh, nonton ini. Cak mana ni, salah ini Tante Jum. Ini budaknyo lah nigo. Lah. Oi, idak lagi nigo. Nigo nojo dio ni sudah. Besok je nampak polo. Nah. Inilah laju wongnyo. Cak mana jadi, Pak Wa? Ini yang sudah kutempel di mana-mana. Oh, iya, harusnyo kamu tu jingok dulu contohnyo. Aku lah ku contoh ke siko. Sudahlah, main ni bae. Daripada masalah, ini kan lo cetak banyak, eh. Iyo. Digunting aja. Nah, tempel. Akunyo di situ. Iya. Main tu. Nah, begitu kan? Aku ado. Original ini. Dak, dak galak aku. Aku lah ado, matilah kamu. Aku lah ado. Ngajak-ngajak uwong mati. Harusnya Pak Wa sendiri aja mati. Aku lah ado nah. Contoh barang ni. Jangan, ih. Bau, eh. Mambu baru. Ya, lamo nian nah. Ya, biar penasaran. Terbalik kena. Wow. Salah, salah. Sini nah. Oh, dua. Bagaimana? Oh, kurang, kurang bersih. Kurang bersih, kurang bersih. Sesuai kamu ngomong banyak lesung pipit tebok galo. Lesung pipit galo sesuai. Ya. Ini yang foto waktu baru keluar dari rumah sakit jiwa, bukan? Iya. Ini yang baru. Hah? Tapi aku sudah capek, Pak Wan, nempelin. Yang ini harusnya Tante Jum yang dicetak banyak tu. Iya, bukan yang ini. Cak mana lah kalau Tengok nah, bacanya. Pilih saya di tahun 2024. Muah. Jadi setiap bertemu, muah, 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 muah. Gitu ya. Muah, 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 muah. Ya, Pika, ya. Mana Pika? Pika. Ah, yang ngeri ah ini. Itu yang ada itu galak dak muah ke? Pak Wah. Aku bersedia, Pak Wah, nempelin di mana-mana lagi, tapi Pak Wah harus hibur aku dulu, Pak Wah. Iya. Mak mano nak ngiburnyo? Ya, nyanyi. Sebenarnya Pak Wo ni, mano dio nak ngibur diri be susah. Pak Wo ni sebenarnya pacak nyanyi, tapi nak rewangi. Iya, rewangi, yuk. Ya sudah, men cak itu, lajulah Pak Wo untuk menghibur masyarakat yang ada di muka bumi ini. Hai semuanya, apa kabar? Ya. Pamit sudah. Kumpu Pak Wo. Siluman ular. Aku nak nyanyi, bukan kumpu. Kita berdendang. Berdendang, kita berdendang. Gelisah, lapangkan hati yang luka. Rasa gelisah, lenyapkan hati yang duka. Wow. Dewi Sanca datang dari mano ini? Ini tadi tu nyari Pak Wo. Katonyo ado utang-utang Pak Wo yang belum terbayar. Duh, ikhlas ke lau. Apa perasaan? Apa perasaan? Doa kau ni ado yang gawat ni. Ikhlas ke lau. Iya, ini beneran nak rai Pak Wo ni. Apa beda? Lain ni. Oh, Pak Wo tu ganteng. Di Cik siapa nama, Cik? Cak Sekoteng. Ya. Namonyo Cek Pibela. Oh, Cek Pi. Nama panjangnyo? Cek Pi. Tidak, tidak main itu. Yo. Maklum lah, lamo dak megang mic. Idak, idak, hidup, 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 hidup. Iya. Nah, nyingok, eh. Oh, lainnyo nu kukunyo. Pak Wo, katonyo pernah deket samo Cek Pi. Dulu. Pas tetamuan. Dulu Cek Pi ni juragan, ini tukang sopir. Iya. Nak ke manonya? Deket nian memang. Deket. Deket bukan cewek anu kan. Bukan. Lagi jadi isu kan? Iya. Yo, Cek Pi punyo mobil. Dia sopirnyo. Iya, deket. Di bangku pertamo samo keduo. Manonya? Antara nyonya samo babu lah deh. Iya. Cek, ya, dipecat gara-gara minum kopi juragan. Idak, Wak. Dulu tu aku masih sakit mato nyingok dio. Oh, kalau sekarang lah normal mato aku. Oh, lah sadar Ayu ni. Sadar. Iya, iya, iya. Berapa tahun hubungan dengan Cek Pak Wo? Oh, cak Ari Wibowo ini dah. Dak sampai sejam setengah lah. Wah. Wah. Surupan ini. Pak Wah. Ya. Pak Wah kan mau caleg, Pak Wah mau calon. Apa Pak Wah harapannya ke depan yang bakal Pak Wah berikan tu? Katik jingok harapan dia, dah katik lagi harapan hidup. Nunggu hari ini nih. Ini kan mumpung ada pemilih-pemilih Pak Wo bawa ke sini. Kamu tu maju ke depan, lama-lama tercebur, kagek maju ke depan. Nah. Harapan saya, ya, di tahun 2024 itu, ya. Ya. Jual spanduk. Pokoknya untuk yang memilih saya, saya akan muah, muah, muah. Ya. Terus? Tidak ada yang lain lagi ya. Pokoknya saya muah-muahkan semua ya. Iya, eh, a. Eh, eh, a. Ai, dah. Ngapo, Teng, cak bahagia nian? Sibuk nian kau ni, Teng. Panik. Panik. Tolong jawab ini. Masang ini, Pak. Kata tadi, Om. Aida. Melok ke sini. Ida. Aida tu berutukan aku. Oh. Tunggu, tunggu, tunggu. Pak Wah. Kagek dulu. Gawat, Pak Wah. Kagek dulu demi rai dio nah, tempeknyo ke situ. Aduh. Sayang aku lah nyetaknyo 36 ribu itu. Wak Gerot, eh, Wak Gerot, Pak Wah. Kau harus denger omongan aku dulu, Pak Wah. Nah, hilang. Ini nih, gawat. Nah, yo, Kak, pegang lah cak itu, Kak. Kau nak nambah duit, nambah duit. Pak Wah. Oi. Eh, dak, caronyo ado. Kakak pegang ni, Kak. Nah, pacak dak nabuh sikok? Nah, pacak masih. Ye, aku ngomong aku budak band hari ini. Kau dak diiringnyo lagi kau nyanyi. Pak Wah. Gawat, Pak. Aduh, informasinya sangat penting sekali. Belum. Belum, belum, belum. Aman kau meluat nah, gebuk pakai ini nah. Pecak gumo ini. Galak kau ketombak make cireng. Hei, hei, ladas nian kamu berutang ini. Asisten, catet. Oh, tenang bae, Cek. Ini amen dio gek lah tepelek. Yuk, tenang bae, sini dibayar galo. Tepelek, men ini aku yang tebuang. Kagek Mak Nyenyes, warung Mak Nyenyes ini akan dibongkar, sudah itu didiamkan saja. Nah. Merusak. Kagek Mak Nyenyes diangkat. Repot. Diangkat. Diangkat? Diangkat, dihempaskan. Nah, kau. Ah, iya, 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 aman. Balik ini berotoan, Mama Morgan, kurang ajar kamu ngolai wong tuonyo. Dah, Dek, Pak Wah. Kau harus denger, Pak Wah. Apa dia? Jadi, Pak Wah. Apa? Angat mato aku. Hah? Apa? Nyebat, Pak Wah. Enggak tahu aku. Dia. Banner yang kita pasang itu, eh. Oh, kalah, eh. Banner yang kita pasang itu. Wow, diangkut Pol PP, Pak Wah. Nah, namonyo, kagek lupa, Pak. Namonyo Pak Wah ni sudah belum jadi, sudah hebat. Banner be diangkut Pol PP, apalagi lah jadi. Bukan itu, idak. Hah? Apa? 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 Ngapo dah ini, masalahnya? Jangan-jangan ajak Korea-Korea, no, jadi, ayo, Bijum. Jangan kita taruh-taruh di tiang. Oh, gembira ria. Gembira ria. Yang kita taruh di tiang, di rumah Wak Dola juga. Di rumah, banyak lah pokoknya. Diangkut. Yang di bawah keset. Nah, di bawah keset. Ai, dak ado di bawah keset. Idak. Idak. Nah, mangko dari itu aku taruh bawah keset biar dak diangkut, Pak Wah. Ya, siapa nak nyingoknyo? Ya, cuman kamu tuh salah, Tante Jum nyetaknyo. Yang bener itu kan yang ini. Ah, dia cetak yang mana? Cetak gol dia. Salah nian Tante Jum. Jadi, Pak Wah, aduh, aku ai, banner gitu. Aku nak marah singgo kato. Cak mano, Pak Wah? Pol PP rami. Iyo, aku dewean. Bukan, kagek dulu aku nak betanyo. Pak Wo ni dari partai mano? Nah. Siru ni anak ni nyalon, partai nyalon. Apo? Aku dengar katanya partai eceran sama grosir. Bukan, itu kalau kita beli barang partai apo, cak itu. Eceran sama grosir. Iyo, aku ni. Aku ni terdengar juga kamu partai maju mundur yes yes. Ya, maju mundur yes yes. Ah, apa lagi? Aduh. Ah, apa lagi? Hah? Kuncup tak mekar. Bukan. Nih. Oke, ada dong. Partai siko lagi ada. Ada lagi. Partai Panjang di Bengkulu. Pantai. Itu pantai. Ada siko lagi. Partai. Hadap sini, harus ngadep sini, harus berhadapan gitu. Partai Panji. Atau ini, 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 ini. Panji Petualang. Ada lagi, kerja partai. Partai. Part time itu. Kadang jam 4 balik. Cak kau lah begawe. Iya, ah, kaki. Maksud tadi lawaan. Dak respon. Dak respon. Sakit nian, nah. Memang tepijak nian, Wak Gerot. Jadi, Pak Wo tu harusnya marah. Jangan mak itu. Kau itu. Eh? Iya. Tahu dak? Yang namonyo Pak Wo ini sudah ngabiske duit banyak. Harusnya dia marah. Bener. Marah. Bener, Wak Gerot. Ibu. Aku be, Wak Gerot be. Tadi ngeliatnyo, ai, emosi nian aku nian lah. Aku tadi. Jangan mak itu. Ngapa, Gerot? Harusnyo kito. Kesian kamu ni, oi. Kesian, oi. Eh, kita balik, kito tu jingok raso. Balik, balik, balik. Kito tu jingok lah, Pak Wo. Tiri hanya cinta. Pak Wo ni lah tuo. Ayahku saja. Apabila ku dicaci dan dimaki. Pak Wo, biarlah. Hidup ini seperti itu, Pak Wo. Kadang di bawah, kadang di atas. Dak pernah tengah-tengah. Tahu dak kenapa, Wan? Kenapa? Karena ado sehernyo. Tengah-tengah roda. Hidup kadang di atas, bawah. Kadang di bawah. Tidak pernah tengah-tengah, ngapa lah? Tapi kito ni galo-galo sikok, dua, tiga, empat, lima, rato-rato di bawah galo kito ni. Belum pernah naik ke pucuk. Memang kito Oh, sudah habis, habis. Memang kamu salah nian, salah nian, salah nian. Itu namonyo nempel-nempel informasi. Ya. Pecak kamu ini apalagi untuk jadi caleg-caleg ini. Biarlah. Jangan nempel sembarangan. Apalagi tempat penyingokan umum, masyarakat umum. Idak. di tempat jalan-jalan, di Tempel di dalam rumah be, dalam kamar. Ado tempat khusus, itu pun ado waktunyo. Idak sembarangan. Kalu kamu nempel sembarangan, inilah jadinyo. Kagek dulu, Wak Gerot. Sebelum dio ni salahnyo tadi bener lah, salah. Cuman sebelum nak tahu partai, apo namonyo, nak nempel-nempel, nak tahu dulu mereka ni melok partai apo. Partai eceran mau grosir. Oh, dem. Ini melok partai? Iyo. Aku lum ado partai. Hah? Lum ado. Aku tu kepengen bae rai-rai aku dipajang di pohon. Kurang wong ini. Wong gilo. Kan jadi kan aku emosi jadinyo. Ya, emosi, emosi, hitung, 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 hitung. Asisten, hitung. Aku tu pengen dipajang di pohon, di apo, gedung-gedung, cak itu nah. Biar aku famous, very, very famous. Ah, viral, eh? Viral. Nganjuk dari lantai 2, viral. Meninggal. Bukan viral. Jadi ado pesan terakhir. Dari penyair Kertapati. Ah, lah tuo nian, tekedip tepejam. Teng, teng, teng. Teng, teng. Terbaca idak kau tu? Teng, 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 teng. Jangan lama-lama durasi. Ingat kata penyair Kertapati. Iya. M A ma, T A ta. Lamo. Matahari tidak akan dipuja bila tidak memberikan manfaat bagi manusia. Salah, kau tu nak cak ini je sutradara tadi. Itulah tulisannya, Pak. Iya, sudah, iya, iya. Lanjut. Begitu juga dengan waktu rakyat atau Oh, lah tuo nian mato ini jeblok. Wakil rakyat. Ya, wakil rakyat atau pemimpin. Kalian tidak akan mendapatkan tempat di hati rakyat bila kalian tidak bekerja untuk rakyat. Ya. Ya, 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 ya. Pernah sekali aku pergi ke Surabaya untuk menengok nenek di sana. Juk bareng kereta berangkat. Juki jaki, juki jaki, juk. Hatiku gembira. Juki jaki, juki jaki.